Ilali yothukile, iintsapho ezimbini zisentlungwini. Kwabaswelekileyo kukho usibonda umthandazeli Sigaba kunye nomnini ndawo yentselo uSanele Qwase. Abasibonele ngamehlo bathi kufike amadoda amathandathu anxibe impahla yamapolisa. Athi akhangela imipu engekho mthethweni kweli khaya lakwaSigaba. Emva kokungabhaqi nto athe kusibonda makawakhaphe awase esikroxweni. Kulapho iqale khona inkathazo, kwaqhuma irhuluwa kwade kwachanwa kwasweleka intombi kaSigaba uThandiswa. Sothukena ngaphezulu nangaphezulu. Kuhlalihlale kuhambe umntakwethu nomntana wakhe. Ubuhlungu ke ngoku ngoba akho sizathu. Nabantu abo khange sive kuthiwa ukwasusana nabo nganto. Kuthiwa abo barhanelwa bakhe bazama ukuthatha imali kwesi sikroxo, kodwa umnikazi waso uSanele Qwase wavusa amehlo kanti uzibizela unomganga. Kuba ndiyazi into yoba nguye okhoyo phaya, ndive ndayiqonda into yoba kwa isawundi yesibhambi xa sitshimthi iyavakala, so ndive ndayiqonda into yoba itsho kuye. And uphuma kwam kuronta ndisifile isikhalo sakhe and ndigqiba ukutsho kusista wam into yoba ingase ndiswitshe nje esaa sikhalo sokumva xa ekhalayo, naxa selethula ke ngoku into yoba ndizomfumana kandisethule akasathethi. Emveni into yoba amadoda ayi-6 iphume elandelelana ukuya emotweni ebehamba ngayo. Singamapolisa ke asikasazi sikabani soku, kodwa ke sivule amatyala amathathu okubulala nawokuphanga kuxhotyiwe. Sicela nabani na ke onothi abe nolwazi ngesi siganeko ancede ahlebele amapolisa aseBhityi. Le lali ikummandla waseBhityi ethiwe mbende zizenzo zokubulala, udlwengulo kunye nobiwo lwemfuyo iminyaka emininzi. Kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude eChina eXhwili eMthatha.